vanida napada chinki banak chumdusu ipakta pakcha vanida Yeng lu kudingda Pukning ihuta hukida Atiya kena paikiba Urok pareng du sufaja vanida Teng tuk kowi nanggi kwangda Yep kiba sana bundu su pakja vanida Nanggi Singhi manam dusu nung si vanida napada chinki bana chum dusu ipakta pakja vanida Hospitalꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯀꯣꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯕꯦꯔꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯪꯁꯤꯜ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤꯄꯠꯇꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯀꯧꯋꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ Papa, Pabo. 하요. 그이노 그만 두시보. 아이템 성능이다. 거기 말수 게임 띵다 봐. 너비놈 수말 떠보 홍나브라. 하요. सुमाई तौजे अयांग बगा इबानी की रिलेशन जे ये न नक्शन न नबा इनिंग तम न पुनबा याना नबा प्लान म तौजे याय इते मने फनी दो ए दुम याय तानो नोय नि खकी अरबा दो तार ये फंग इते मुके तुकी इबानी की मरी जाय चेलिंगे नंगी जुगाने दो Oh, nuai besarong na noy ani khaki. Aslang no tay ni das. Ai wai ge. Akhoi Thaballei je. Ayang ba. Nang loksal lo. Masana bu ya re hardi. Ai na lorju ya kero. Un thuong ne chanap na re taw nang ja. Yeah. Farak ta na kini de to. Mama Zukoi, Masa Zukoi. Nangi jadok thak to adum to. Wa nga kanu. Tema,
makha tabira. Thaballei nangna logshallagadi laikai mamangda akoi free oina punya haredana. Aduda aigisu yumda nufi angang leibanina. As tongana renta thammal lori kaino. Madu khanaba yai. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯤ ꯐꯖꯊꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯗꯤ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯁꯜꯂꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯖꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯩꯅ ꯆꯥꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯐꯖꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ Nang madu na ay kang dumali. ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯝꯗ ꯇꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯅꯦꯄꯥꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯩ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯦꯁꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ Pare ito ema. Thaballei ja ay ngasungu purage. ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯀꯣ Nama ay thuk afilak tanaw. Nufa man naton. ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯆꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯇꯧꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ Okay sure. Afuam bukuring. Kudak to tune yang na pang suena. Ay ming yang bukuring. Ima ipanikan na. Kaya tanungay ang sakiba. Ngasidi, alam sa sarawi namin. Papa, ay talaga. Papa gisagdam sa. Ngasidi, umapangaroy. Kanano nupi mo yawaisina? Hayma, ibi masina ka na. Tarik taro. Nate ma. Mana Thaballei. Hayma, kari lekay dagi kayang kuy dagi mi kang na ba? As ako'y mo hasin na marol ma. Som da na tarik taga manggon kara agena. Phone da wari sabal lo hidang ayri. Kay no minang natawre isibo. As ima wakhaldo anare. Imong sangana. Kasi wari saros. Kari no da. Ay bumang lahara. Ay hinong yay sida. Thaballei. Ima ka patharo ko. Hoy tamo. Ibi ma, lao lao. Chang si lao. Kaim te he hanggoy no. Hoy mong dinan dong dong ni.
ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마, 아코 이놈의 다리타 불어봐. ꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅꯤ 에, 그이노 하지보. ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯅꯣꯏꯗꯣ 이몽ꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣꯁꯤ 이놈아, 이몽정을 슬라오. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯣ 바바, 세, 자세 탁질러. nga랑 nungdangju jaksu jadrido. Achapoti amta lerimdre. 더워 아이 더워 Khara jachin thakjindradi hangchangdo soksingrani baba. Imana police taju missing report piruni. Hojikna mamanabi kharagi mayumda hangmuni ne jatkibani. Imagi mawngje migi mamangda yam ikayena kuirabani. 이제는 사오지. 아이기 용나 그이더라 하 아이기 용나 너희 그나다 그리 아까이 비르게 레카기 미니 양왕네 이까지 레카이기 미나 티봉 탁비라바 나떼 시끼마 마땡 빵비라바 나떼 마와라우데 마이타이 누피누부 유탁나브라 마차 마와레니 레나 아토분 누파 티나바 홍나브라 헤이 너희 매암부 탁봉 없나바 호나바다 삭론 뿌리바 강가브라 이자돌라게 행도 서럭부디 세김네나 바예 마두와 헤이기 와니 따닝데고 lamja saradusu sigera sangera mai apamba tawjagrajanu akhoi ge pokja bai ja oiradabu mana akhoi bu thadokduna chatkidro aidi haijagri duni mama mapa mathong marum khangdaba angang yu oijedana 아유 아이코 이제지부 아이가 복미나바 나타브로 바바 이마나 아이지부 가이노 바바 바바 깝깝누세 겜타 칸게노 lamja saraduna yum thado jakraga noi na pam jana irang sagalejina kaigino 이마 붕어봐 소이나리가 레리세 이마기 가나노 aigonde am hongnuko aigi mayokta lepadiне na thida ola sijani he thiroi mangi mangjanu nepali masaduna mangraga kidowa zaruni ge 싫어 바바 사오누세 नुंगाइतबा केमता खलोरनोबा आइनाने इचेबु फंगनबा थिगनी इमाबुसु थेमगा सेमदोकनबा होनागे से फजना पोथारो ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ haiba indradi wajaredana sibam nabam khangdana sirada potni ꯑꯁ ꯄꯥꯝꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯍꯦ pamuina kaidoruni mapang pangjarade nungaibam khangdana mangjaredana mapunsido ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯦ kaidoragi ima ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯦ ꯏꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯥꯆꯣꯡꯗꯉꯩ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ mathong maram khangdana imana pungang gangangi jibu kaigino ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯇꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이봉아 마이제 khara 이까이바 khangbiyu 마짜 마와 레이바 누피다 빵쪽쪽가누 미망 팜마가니고 예, 그이노 하비르시보 마카타라 코라 ima yam talingdeko 따살로 럭살로 나꼭도 칸다오 마나 미우시다다나 나트로 로나바 아토메 식당 갈라오라다나 이몽지다 리라 사나리제 마세 낭나 돈 망았다네 ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯄꯪꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯨꯗ ꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯈꯪꯅꯁꯤꯗ ꯅꯁꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯊꯤꯐꯥꯎ ꯈꯪꯉꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯣꯆꯣ ꯆꯣ as ima ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯔꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯨꯅꯨ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯇꯩꯕꯤꯔꯒ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯄꯗꯨꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ yangba nang chakro kona phaunarase
ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯅ ꯏꯌꯥ ꯅꯤꯄꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝ ꯑꯄꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯁꯥ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯀꯦꯝ ꯄꯥꯠꯇ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯩ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯅ ꯅꯔꯥ ꯂꯪꯁꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ 이슈 타발레이부 ngasiꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ 이슈도 ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯝꯇ ꯈꯣꯡꯒꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ 사로 이놈아, 저기 사실 나오. 에이, 나오 해니 봐. 아이 따게 봐. 해매매 사미네로 오. 힘차게 분시세 눈시는 때기 립비로 아이떠하기 알기 눈시봐 Very nice, very nice, very nice. अखोई बीएमके कॉलेज के फ्रेशर्स में की जगह इसी नबानी पुन्ना सारो ने तासा आई जगह इधर फंसा ब्रा याम फंसे ये हाय चकचादा न चला दोइरो नंगबो चादोई नी माँ ने भी मामा तो मसांगम दी ये मयूम दने अबे ये ngamaga चकचाबे लाकी दोई नी माँ थाबले चालो चलो मको होई तासा 이놈아, 아코이 따져오세 누시브라. 야, 눅시. 아도, 이건데 이놈아 거우누고, 이제 거고. 딸래. 하이나데. 이놈아 거우네 해나 누시. 아스, 낭지디. 파리세. 낭 이루제나 버더우로. 아이삭 루실루라게. 이마도 소라 나마사카니 하베니. 호이나마.